Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Añí, añár nam Kamal Hussein. Añí fonná tonná fora hísabe mane mastor Kamal hoileyó beci issá sini. Tóile añí Borma óilde Cáh Bazarot, ehón Kutufalong kemp 1-ot así. 2017 sal óite ekkán koumor nozoriyatore bodoli féla de, diyanore bodoli féla de, yíanttú no bodoli féla ekkán bana uggwá lofzó loire hás gorí. Yián óilde añí foijjí de mutabek interest buli hoó. Bana uggwá interest óre 7 bosór guzori zagói, montú 8 bosór óibo. Tóile añárar beci issá, añárar maincé, añárare zedún manúic asé, añárare beci issá confuse félai diyé de bana diyanore lari félai félai. Añárar diyan zodi only ekkán óito buli añárar koum ín aijja, añárattú boiccí de zaga yíanottú añára hái ar óuror tokkar zagar mazé añára boi faittám. Age Allar de Rohingyar fuain eddúr niroc no óiye de, añára yó uggwá insán hísabe guzori fariyum de endilla uggwá koum, mogor añárar diyan nanore hár zagattú hár koume añárar diyan nanore lari féla. En mani ehón añárattú lage de repatriation, only solution. Rohingyar solution óilde repatriation. Mogor repatriation nanore añára beggún muúmikká diyan nan ek diyan asé ade zaito saile ar hodún manúic resettlement hoiyóre ki gorí félaiye añárare? Diyan nan lari féla. Diyan lari féla farer de etolla buli añára, añárar koumor toro añára zuro foriman beci issá fafza táke. Zodi ki añárar hók asé de zaga yíanot no hoó de hotá gán buzíyore zodi añárar hók asé de yían óiye de añárar zobinot, ziyán añárar gór biça asé, ziyán añárar meçi asé, ziyán añárattú zaiyóre tái faijjum, ziyánor mazé añára daktor boni faijjum, ziyánor mazé añára engineer boni faijjum, ziyánor mazé añára architecture boni faijjum, ziyánor mazé añára scientist boni faijjum, ziyánor mazé añára specialist boni faijjum, ziyánor mazé añára boro boro gura koumore muúntu loiyóre nize muúntu tákiyóre boro boro zin muhaddes sáb ókkol asé ín boni faijjum, zaga yían óiye de yían no, zaga yían óiye de honna, ziyán Arkan asé yían. Tóile Arkanor zobinot diyan nan zodi añára beggúnottú ek dil óile, añára bor Rohingyar fuaindóre niroc buli no, tair cóu beci kamiyabir dorozar mazé Allah taala tarare tuli di. Mogor enor hodún maincé onorare diyan ókkol larat asé, kessú thiañ di laribo, kessú háiddo di laribo, kessú hotá di laribo. Héçe bútore specially lari félar de bútore añára diyan ókkol lari de bútore zin niki zana giyé, fúna giyé, mana giyé hodún hóbor asé. Special añárar alom ulama ókkol ore de, añárar mastor ókkol, añárar amam amam báiyain ókkol, amam mani fonná no hoile amam hoó de. Hono tará tecera ekzon añár noziror mazé tecera hoó tin zorurot no. Ítarare uddá bekti ekzonore ICJ court or ki banai félaiye? Hóbor hoiya banai félaiye. Mogor ICJ court or mazé ze strategy gán asé, sisiyan zodi onora buzó dói tákile, onora 1% uddá zodi ki no goríba, yían ore believe no táibo. Yían ham no goríbo, no goríbo. Ítara ham no goríbo no, ítara ham goríbo, ítara Min Aung Hlaing ottú zodi añárar evidence loi, kintu tulle evidence loi añára zodi success ói dile, ítarare ekkán action ot loi zaibo de. Ziba national law asé, law r action ot loi zai no fare. Ziyán repatriation asé, yían ítara gorí di no fare. Yían hattú gora foribo ze, añáttu nizottú gora foribo. Etolla añárar maincór beci issá, añárar alom ulama ókkol, muhaddes sáb ókkol, zin niki añárar mastor ókkol, añárar báiyain ókkol, zedún asé añárar diyan zodi ekkán ói zar óile, Incállah, añára zoldittú zoldi nizor wotonor mazé ekkán safety, security, dignity hoiyóre añára hoçé zai faijjum, górot zai faijjum. Tóile onora ziyán ekkán cáiri ekkán mojlis banaito sóo, cáiri hoó de íba zodi thíkka goródde ói tákile, perfect zodi ói táke dóile, goto bosór zibá niki Nobel Peace, Nobel Prize faiyé, íba uggwá cáiri faiyé. Tóile cáiror mazé ekká beci power asé, añí inor babote onorare explanation dito no sair, kiyólla añárattú inor babote duñre dite añárattú ekká beci sair onorare in hoibo. Hé hísabe añí acá goijjum de bana ekkán hotá. Añára ziyán niki diyan asé, onora hono halotor uore generation or mikká tuli anibolla, nizor generation or bútottu kessú kessú mane doctor, engineer, boro boro muhaddis sáb ókkol, boro boro architecture ókkol boni faribólla añárar diyan zodi ekkán dito óile, añára ín boni faijjum de hoóre hoóre hotá gánore zodi añára buzi faijjí de óile, zodi ki añára yíanore buzíyore muúmikká forward gorí de óile, incállah añára Beci bosór añára eçé zindigi gorá noóibo, añáttu 7 bosór óiye de, beci óiye, añárar generation beca beci destroy ói zargói. Añí e hotágan acá goijjílam de, onorar uggúa mani time or uore lot faiyum buli. Aziya Allah taala onora kobul goijjé de óibo, onora laf faiyé de, onora beca beci onora cúkuriya gorí. Hás gorí especially dilor mazé ekkán kúci aiccé, kiyá hoilé onora laf faito saite beci deri ór. Kessú ere bútore to mani foroborti zaire cáiror babote kessú discuss gorí. Cáiri gana zin asé, cáiri tarana zin asé, hín hotún powerful bana hoódde sistem kessú. Añáttu ekkán gorí ekka chance hísabe añí taralloi discuss goríle arekka perfect óibo. Onora acá goijjón de mani e óite zindigir mazé onora reputation diyan diyan asé, yíanottú no larodde tákile onora generation añí hoiyí de sisin, incállah dua. Makrati beci bosór no zaile añárattu boni aái zaibo de, añára Ruáingar fuain dile perfect. Incállah, yíanore estekamot táki faribó de no ze. Sai onora hotún estekamot táki diyan no lari ore. Onora sai beggúne hát tuli faron sai de. Onorattu mobile hoó asé de. Fottí ekzonottu mobile asé né ze. Sai onora hondilla gorí mobile or light ekka zolai faron sai. Onora mobile nel asé de. Onora beggún zolo dekko. Beggún asé onora. Ufore tulo na aró. Light ibá onora razi asó diyan no lari moile át tula. Light ibá onorattu zodi, onorar zodi hádem boni ore zodi onora zodi koumor generation ore endilla light zolaito sóo ói tákile, onorare Allaye diyan no lare buli Allaye din óile din kamiyab goribo. E estekamot táki ore onora ham goille razi no, incállah. Acá gorí onora ar hotá buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.